Ze faliki zilio ne sirikali, rangu hale sha haswa rangu ye mabadiliho ya sirikali yafanyiha, ngasina mwezi wa mzadji. Ngamdjokana owindji dakika 40 ya uhadisi pvwadzima, harumwa nukta mbili, nde hali ya maesha na akiba iliyoko ntsi dju, nana iza dunga yawo, idjo uzaya, pvatsina shaka, ye hali ya siasa. Embili ya akiba na maesha, hama nde dunia kamili, ye Komori ngiyo harumwa taabu, taabu zizi, kaya yo tsi dahunu bahi, haswa harumwa ze bidhwaa zinu zambwao bidhwaa mshindzi zahe maesha. Ze bei ziheya, ndrongoo iyo lazima mnantsi hama nde wahatru, ha utiti, ha ushashi, ha umasikini, lazima ritaabihe, raha na wandru wandrwadji, bahi kwa yo tsi ndrongoo makhsusi yahe ntsi yahatru. Wanu ngwadjuwa wapvaha uka ye meli yakauwadjiriwa ha 300,000 yende mahala, wo ushashi nde kangiyo 700,000. Wo mahala pia. Wo ndo ushashi. Sha ngapvo mahala yaka 300,000, iwaswiliyo 900,000. Yapvo, wawo ndo walona wandru wendji na akiba nono, nani wafanyao biashara ha windji, ze ndrongoo e maesha yazidi, yapvo ko udjwamba wandru hama ndasi, washashi, mamasikini, rihula we shashi, yapvo lazima ze aribiti bari. Rasundzuha, ni tswarumwa le bara, ze ndrongoo izo pia. Haizo, ye sirikali, raisi ne sirikali, waono wafanye jitihadi, ili wanguse, he kiasi idjo mkiniha, ze ndrongoo izo. Ngapvo ye jitihadi yafanyiwa, hwendelea ye mabahazazi wao, ili wahundre nafasi ya uwagiza ha windji, yapvo eka ngwawagizao ha windji, ye bei ngedjo usiha pvanu. Sha eka wandzo wawagize ha windji, yapvo nge lazimu wake na mali nyindji, yo nde maana ye sirikali, watriya muhono nao ne mabahazazi, nana ze banki. Ili wompatsiwa wangusiwa. Ulawe harumwa, au mahala ka 12 na 11% ya taux ya crédit isihe 6%. Ye daula irenge tsena na jukumu ya utsonga ze deni izo ka ze banki heze faida zao, kwadjaka ukubali hawangu wetsena jukumu, watolwa namna ya uka warengwa miliari 5 za mapesa Komori zende harumwa wo mva uwo. Nana mva wasaya wa ubulia wo wandru wa wana mashirika, yo mapesa marwadji 2 milliards, ya ukaya wajukumlwa ili wepatsiwa wala wawapatsao watsike na harara ya ukaya eba ngwadjo ushinda walipve au kwana ushinda walipve. Yo jitihadi ifanyiwa. Ngapvo omkataba wa ufanyiwao na sina ye daula ya Imarat, ya uka ze meli zilawe Dubai udja hunu, ha ntsihu 14, ka yo mengoni mwa ze taabu zilio, ndo ukaya ngapvo ze conteneurs zilo Lingoni, ngapvo zilo Mombasa, ngapvo zilo Dubai, ngapvo ya uka karitsina meli zahatru, za ina za tsaha bidhwaa, iyo wadjau, ye sirikali ifanya ukaya, pvatsahwa meli, twandziani haraka, uka pvatsahwa meli ya Komori, ya uzungulia ze bidhwaa izo. Ngapvo na mkataba wasaya, wahatru ne daula ya Tanzania, wendao harumwa omva uwo. Ani, ngamwendo haujimlisa, wandru waone namna ye sirikali idjipangao, lione mabahazazi, ili wandru washinde wajibu ye mahutajio mshindzi ya maesha yanu yahe yaho wakazi. Haswa watsipvuze shahula. Sha eka shidja tsena, ye bei ikaye ya ushinda ikabili. Na izo, ngapvo ndrongoo mbili, ngapvo ye namna ye mndru yawagiza she ndro ili shamdjiliya, sha ngapvo namna ya saya ya wandru watsuwo uheza ze bei, basi, pvapvo watsuwo waheze pvwatsina ye alama, ndo uka pvwake hindru idzima. Ye bei ike tafauti baina ya Ngazidja na Mwali, au baina ya Mwali na Ndzuwani, na shila tsi hindru shafanyiwa Ndzuwani, au shafanyiwa Mwali, au shafanyiwa Ngazidja, sha re Mwali, re Mndzuwani, re Mngazidja na bahazazi wao washirenge pvondze. Yapvo izo, ndrongoo ikao, eza kweli, iladhimu, hunu ndani, o wandru wontsi ra mabahazazi, ra sirikali, ra maraiya, washuhulihe neze ndrongoo izo, apvo ngezila ikao, ye bahazazi katsina ndziya, waone, naone sirikali, ene mne sirikali ya ushinda isaidiye, ze ndrongoo zi zanguha. Yo nde maana, o mkataba unu, wa usisa ze nyushuru za kibanki, wo ngona muda wa mezi minane, usautwa mono ngodjo udumu mezi minane. Iyo nde nukutwa ha ujimlisa ye nukutwa iyo. Ngapvo nukutwa ya pvili, nde yahusu ye siasa. Wakati unu, ye fikira mshindzi iliyo, nde namna ya uko wa Komori, wakaentsi wahadisi, pvwadzima, harumwa masuala ya siasa, sha tsi siasa bahi, na mpango wahe daula. Ye raisi wahe daula hapara, na muda mwindji, hapara, hadjuza makungumanyo yo pvondze, ukaya wa Komori nge lazimu wahadisi. Kwatsu hadisi ba ngwawanao, wahadisi no watsidjo wana. Yo tafauti. Ngapvo wandru ngwahadisiyo ba ngwawanao, si karitsu wana. Sha, hari kayiri wandaliya rahana upvonesa, yapvo, narihadisi no ritsidjo wana, haswa hala masuala yadungo utsonga, reka nda hunu, reka ndo pvondze, yadungo utsonga wandru wedjiwana. Yapvo mahadisi yayo, yao mahadisi ya wandru wa siasa, sha tsi nda wao tsi. Yao mahadisi ya hayina mvuzi ulo pvontsi dju, ya hayina udjizi ulo pvontsi dju. Djo renga mfano, ngasina mezi mili hau miraru pvanu, e Université ya Komori, hehe ni wasoma e conférence ya Paris, wamba walo wangaliye ye heli wadjo udjimilikisha yo, ili wo msomo ulo université udungane ne shindo sha heze hazi zo pvontsi dju. Leo, eka ngapvo mahadisi ya ntsi, lazima wandru hama nda wao université, ngapvo wadjitamkao mafundi, wakaya warenge funvu harumwa mahadisi ya mana ya. Ngapvo ye makungumanyo ya kimaraiya, ra syndicat, ra ONG, wakubali urenga mafunvu, hata e ma notables juzi, wamba nao ngwandzo warenge funvu. Yo alama ukaya yanu tsi mahadisi ya ho wandru wa siasa bahi. Wo ndo waitrendeao. Hauka nani wandru wadungo udjimana. Yapvo, hukaya wandru waheze janibu za siasa kinyume, hodja warenge funvu, ngiyo na faida nkuu harumwa entsi kamili. Sha, hama nde wandru wakohamba, fina ike nkuu hata yelawo baharini, ye bahari yoke hanga. Na itsoka nkuu kiasi ya ndzao. Sha eka ilawo baharini, ba ifu, ba ilolwa, ba yelawo baharini, ye bahari yotsoka, wapvo nge ikuza, le ganga la filila, sha yotsoka ya. Yapvo, kapvatsi mndru tsi muhimu pvontsi dju, sha kapvatsi mndru tsu badili. mwandzi, kapvatsi mndru utsi muhimu. Haina mndru ngena faida no muhimu wahe harumwa yentsi. Sha kapvatsi mndru utsudjuwa ubadilihana mndru wadje. Ngeladhimuo wandru wadje wahadisi. Kena utosha. Mndru yambe ukaya, mtsena na hadisi ba Azali ngena fikira za. Ala kulli hali. Ridjo uka raisi na sirikali wako wandru wahadisi ke kutsina fikira za. Sha tsonga wandzo dja wandru wadje hadisi. Yewe mana wa haratsi nda ulo na fikira za. Sha ayi mndru nadjambe za. Sha hantsi izo wandru wenda hadisi, izo ilizo yahamba. Yewe kutsodja wamba izo wadjandza wendjazi. Sha oharaya ye mahadisi ukaya, karina uhadisi, kutsi. Wahamba nge. Yapvo ngaridjo uruda. Ye muhimu, ye raisi wahe daula, ye sirikali, waparao tsena, ze janibu za siasa zilo kinyume, wadje warenge fungu harumwa mahadisi. Sha, ye mahadisi kana uziya, eka ngapvo mndru yaharaya hudja. Ngedjo ulazimu yendelee. Yo nde namna zentsi uka zina urantsi ubadiliha. Ba ngapvo mndru yasiuha. Siuha hata muda wandza. Sha yentsi huwe mfumbili, yidja ngapvo mfundraru, ngapvo wadjo udja mfumne. Yo kapvatsi mndru udjo shinda ziye ngari udjiliana pia, rambe mfumna mawitsi idja, ngedjo udja. Yapvo we ngodjo kubali uka idja, hau uharaya, yo shawiri yaho. Iyo nde namna jimlisa we masuala ya lazimu rihadisi pvanu ha muda mshashi. Ngamdjwendjeza nukta ndzima ukaya yo muhimu. Nidjuze ukaya harumwa ula mkataba wa daula ya Farantsa ni ya Komori, ze daula za Farantsa na Komori, wa milioni 150 za mapesa ya kiulaya, wandiso ndja ndziani ha dauzu. Busera usiku wa leo unu, ye mapesa ya milioni 5 za ki mapesa ya Ulaya, ya udja yarumishihe wandru wahe diaspora wandzo wabuwe entreprise humu ndani. Iyo 5 millions harumwa ye 150 millions. Milioni 5 harumwa ze milioni 150. Yapvo izo za dauzo harumwa takriban wandru 100 wadjokana hazi wandzo wadje wazibuwe hunu, wadjo ufinansewa, wadjo unikiwe mapesa harumwa daraja iyo, ikao mdrumshe wa kikomori, ukoka harumwa diaspora, sha ulo hunu, nde yanikiwe dhwamana iyo, fikiriyo, eka ntsu djidanganya, uka wadiso hazi wa usiku wa leo, mfumdraru ya leo. Yapvo, ze ndrongoo zandiso ndjia ndziani, iyo funvu lahusu owananyasi walio pvondze. Omsaada ha udjizi, ha fikira, weyaka ngapvo mali, sha wadjo udja wazitriye pvanu ntsi dju. Onge, endrongoo iyo ngedja mzani ka ulazimu, ni mweshelezeni ili mdjuze lazima ngwadjuwao, owananyasi wa diaspora, haswa mashababi walo na projet, wadjoka, wadjandza wadje wafanye, uka ze ndrongoo zandisa, twangaze zidjuliana. Yapvo, ngamdjozi yapvo harumwa udjimlisa, rendelea harumwa masuala, ngaridjo renga mayili mayili. Naam. Naam. Ndjashiana. Naam. Ni, c'est ça, masuala mayili, lazima mdje harumwa siasa, lazima mdje harumwa akida. Amaliso la husu siasa, ne suluhu ikao ngedjo kuno, wakomori wakentsi pvwadzima. Kuno ze janibu za siasa zilo kinyume nezi, ngwonesa ukaya nge pasao, wenyi ze janibu za siasa ikao wafungwa, wa mazo opposition waledjeziwa. Udziro ndo pvanu hindri no sirikali, ho uswamini wa urangu, ngedje kentsi harumwa suluhu ya twaifa. Suala la pvili ngamdjo harumwa akida, uka sirikali soka ya, ika miliki swala ya shahula, ikati nde msomo leo mikori. Akati zamba yani, tola mikori, se waswili 230, kawipasa ushashi 505. Pvanu onikori wa heze msomo leo, wasina kagizo wa Komori. Masuala mena kagizo. Zisa wangu je. Bana wa uzise mrwasa. Ewa, mi ubele mshangama. Ukafe mrwasa mtrezi. Mimi le swala langu, wangandjwani sana, wa usu inu ya akiba. Kamra zangishiye, ikutuba ifanya wanu. Mkono ame sirikali ngwa kampani toujours. Na de 2019 hata wayi, ame sirikali kedja talaba ya ukana, wana ze dhwamana, sha projet na ngaridjo, endini, ze projet zinu zo kaundja ndziani mkomo mabao ifu 350, kilo ya mfi 700 na nyama 800. Anzima ile sirikali mwarenga watsina ulinde ze conteneur zo kaula Dubai. Ne mapesa na luko upatiwa ne mabahasa ze hata wako mande ule. Ile sirikali mwa mema. Na wewe ukaji mamshi. Kaya amba wafanya naye. Na manga mdhwani, ka sujila ndani, ukaya lazima ye waziri udjodjeleza harumwa le suala hilo. Yawe mbili, ya udjibuka, ye makalima, yo tsi mema, kadjalazimu yambwa, yambwa sha kedjalazimu. Yo nde mbili, na mi ngamdhwani, ye waziri, ngudjo yeleza, djibu ze ndrongoo izo, harumwa ye namna ya lazimu zikaye. Mndru za samaha katsi lono. Izo yende udjo hamba sha ngamdhwani udjo endelea harumwa ye ndzia yaka ulazimu ike ndo ifanyike. Yo nde mbili. Redjeyo omwandoni. Ye mbili yahe owangu wafungwa. Pvanu ngedjo kanyangu, haina mndru udjo fungwa, yambe mimi tsifungwa ha siasa. Yo namna waka tsifungwa siasa. Ngapvo mndru yafungwa ha ndrongoo zindrwadji. Baishe hamba zo siasa, sha wandru ngwadjuwao, hata nyi ngamdjuwao, eka ngapvo siasa, sha ngapvo na zindrwadji. Sha endjema ndo tsovumbwe zindrwadji. Ka procureur vungua, rambe ze ndrongoo zikembe nufu le suala la Rais Sambi, amba ngudjo kubali. Ngilo ndziani, yapvo mtsinilinde, nende nambe kinyume mwa izo procureur yahamba. Yapvo, ze ndrongoo ngizo ndziani. Sha, yenge pvanu, tsidja pvanu. Tsamba ukaya ngudjo fungulwa maudu hauka na ufungulwa. Ye sirikali ndo wendesa we mahakama. Eka tsambe namna. Sha eka procureur hamba ukaya dungu ze ndrongoo izo. Tsidja tsamba ukaya narilishiliye procureur, ye sirikali ketswandza idjibu. Awo ntsudjuwa ngaridjo ukanda hu. She muhimu, ye procureur harongowa uhusu le suala lilo, yapvo naribuliye mahakama yende. Sha, nariwafikiane. Rambilane za kweli. Pvanu, yeka hukaza mndru ndrabo, yeka hudeya, yeka hudharau, yeka hupvwasheo, yapvo iyo ilo dhambi, kwa udjo amba ndrongoo zindrwadji. Sha eka ni mndru udjo fungwa, atsamba fungwa siasa. Apvo na tsondo pili zo rafungwa wandru pia. Eka mndru afungwa siasa, yo kedja ladhimu, mndru yafungwa siasa. E sharia sha pvanu tsidjuka shitsohusu. Eka mndru afungwa siasa, we sharia shirariyo. Sha ngandzo ihakikishiye uka mndru yafungwa siasa. Pvahe wasaya yambe uka mimi ndja mfunga siasa, yaonese. Omwisizoni, ye mahakama wambe, uka inu siasa hau tsi siasa. Udo heshelezeza, ukaya. Pvanu, mengoni mwe mishindzi ya mwendeleo usoni. Mahakama ndjema. Sha mengoni mwe ze aibu za ntsi zenda dingoni, zilo dingoni. Ndo uka mengoni mwa izo ze mahakama, zo kazika ndjema raha. Ritsidjilinde. Na rambilane za kweli, ritsidjilinde uke mahakama ya Komori yake sawa ne mahakama ya Farantsa. Wao ngwaona ze taabu walo nizo, wazambao mwishiyao, uke mahakama, sha yapvo eka wao ngwaona taabu djana, baada ya maha 200 ya jumhuri, ngaridjo ukana taabu shili. Sa udjizi. za mazoweya, za ntsida, za mpango. Yo nde mana ntsi yambwa ngiyo dingoni. Ndapvo itsona mahindru ya hula ya utosha, ndapvo itsona msomo mwema, ndapvo itsona pare nkuu, ndapvo itsona mahakama lomo. Yo nde fasiri ya pays sous-développé. Yapvo haina mna ngayo ya pvuha. Pvanu ngaritawao izo. Ngapvo mahakimu ha mkataba wa Komori na Farantsa, mahakimu wendjeziziwa. Wadjoenda, wasome wafanya mtihani pvanu, waka wadjeni wadja pvanu, wo mtihani ufanyiwa ngapvo warengwa, iyo ngayo. Rahe mahakama hatru katsena mna mwanadamu wadjandza kaya. Sha, yo tsi nde mayi yaliyo harumwa dunia. Yo tsi nde mayi yaliyo harumwa dunia. Yapvo eka sontsi ngarandzao, hauka pvanu haina mndru ngena lebwe ya lazimu yawawe harumwa wo hundra ye ntsi yahatru. Mi uzamba nayi uka ze kweli za siasa, izo tsi nde ze kweli za hisabu. Eni mndru atsuelewa izo kadjelewa hata. Harumwa hisabu mbili na mbili izo nne. Yo kedjuka namna iwaje. Sha siasa tsi nde namna iyo. Kapvatsi ntsi kuu yenda usoni watsona ndrongoo zihwamba raison d'État. Ngapvo ndrongoo ikao zo kweli zo kazamba. Eka udjamba kweli kwadjofa wandru djana. Yo démocratie. Wo katsudjuwa siasa shindri. Ye kweli, harumwa siasa nde idjo ufayo wakazi. Yo ketsuruhusu ndrabo. Yo ketsuruhusu ndrabo, sha wandru wadjuwe uka wandru wao, hata journaliste waye, ha fikira, ha unadamu, ha udhwamana, ye udjuwa uka ze kweli zinu nezamba, ngazidjo utra nkodo. Yapvo wandru wime mbapvo ware mashashi. Yo nde heli wandru wakofanya. Hauka pvanu sontsi. We journaliste, yapvo we sawa na journaliste Mmarekani na Mfarantsa na Mhindi. He mbidi ya udjizi. Sha we journaliste Mkomori. Yapvo ngawe na fuvu la urwaliye Komori. Nutowa mfano, France 24. Média nkuu. Eka ngwafanyao météo. Bahi ze ntsi pia, wo hudja, Bushini, Tangarive, La Réunion, Saint-Denis, Maurice, wamba, Tanzanie, Dar es Salaam. Sha eka wadja Komori, wamba Dzaudzi, kwadja paro wamba Moroni. Harumwa météo namna gani? Kwadja paro ndziha Moroni. Zabari. Wala ma journaliste wa Farantsa. Zo tsi ndrongoo mtru ngawe, kamwende mwangaliye météo leo ngamdjo uziona. Yenyi tsi wa Komori. Ila, ye capitale yahe Komori tsi Dzaudzi. Moroni, ye dunia pia ngwadjuwa, sha kwadja paro wamba Moroni, otsamba Dzaudzi. Eka ritsaha nyinyi mfanye namna iyo, yo dictature. Yo namna mziyo harumwa le suala. Ye mbidi ya ukaya, pvanu eka wadja, eka uhara ya udja uhadisi, hwambe eke mndru mndru ntsu hadisi, yapvo ngo kontsi ngodjo kaza sharutu ndani. Ewe sharutu udjo ka ukaze ndo mndru amba ntsi. Eka ndo wo wendja muamini uka nge yapvo, yapvo ntsu hadisi naye, yapvo ngodjo ka unikaiza sharutu indri. Eka Ngazidja, unambo wazihara uka. Yo mtsile na tunga le kalima. Yaani, eka kutsi yapvo ngazidjo fanyiwa. Hwandza kudjandza. Eka kutsi yapvo ngazidjo fanyiwa. Ba reka mwandzo ziharaye. Reka mwandzo zikubali, reka mwandzo ziharaye. Wewe. Yo. Beidi, hamba ze ndrongoo pia ndizo projet. Ukapvatsi ndrongoo itso projet. Eka yawasinyo mkataba na banki, watolwa mapesa, umkataba ngandzo we udumu mezi minane. Eka iyo projet, ontsudjuwa wandru wadjo fanya. Pvanu hata zanu kweza amba maudu, apvo iyo projet ya court terme. Kampani. Inu, makampani. Inu, badi yapvo, kuna udjua ulaumu sirikali, ilo amba izo ifanyao, eka ifanya ndro. Eka nge ifanyao ndro, yapvo wandru watsukodjo amba inu kampani. Sha raha kapvatsi voti. Sha yenda wauzise bahazazi. Yeka sirikali ishiliana neze banki, wo ushuru ula we 11% ou 7 ou 6%, e izo ndjema hau izo mbi? Yeze ndrongoo izo, izo ngizo harumwa la halele, hau izo ndrongoo za twandziani? Yenge tsamba uka ngofanyo kampani ya uka we sirikali kwadjafanya ndrongoo. Nge mtsamba uka, Ubeida Ndjawayi. Mtsamba eke pvale sirikali kwadjafanya ndrongoo ba hata wasinya na wana ze banki. Hata we mabahazazi wakubali ukaya, ushuru naka ulipva 11%, ndjo ka ulipva 6%, yapvo tsifanyiwa ndrongoo. Hata 2 milliards zihantsiwa, za mapesa, ya uka, haini mndru. Muzise ye directrice wa Hemeke. Na muzise mabahazazi, ye izo kweli hau izo ndrabo, ye inu la halele, hau zinu ze ndrongoo za ndjandziani. Sha eka ya wamba ukaya pvo kwe sirikali wambao iyo kampani, yo ndjadjushinda imuziye. Yo ndjadjushinda imuziye, idjo mkini heke kweli, sha eka ndrongoo zifanyihao. Mimi tsidjomba ukaya haina eni sirikali, nwatsodo fanya wefanye kampani. Sha nifanye. Haini ndrongoo idjo hangu sema isha pvanu, ye taabu iliyo hindri. Wadja suala la saya. Ndzuwani na Mwali. Pvanu ngapvo mazoweya. Ngapvo mazoweya ikao yo kinyume ne maendeleo usoni. Ndjo mwambiani sha tsi hamkalimani, sha hamkomori. Ukaya ngapvo miva ikao ilazimu rindzuwanishe ye masiwa. Rindzuwanishe ye masiwa. Haukaya, owandzuwani, ye namna ya hwandza hazi yahao, yo ndjema raha ne masiwa mararu yabaki. Ye namna ya hwandza ilmu yahao, yo ndjema raha ne masiwa mararu yabaki. Ye namna ya wadilisha isho wahundra, yo ndjema raha ne masiwa mararu yabaki. Yawe mbidi iyo, ilazimu rindzuwanishe masiwa. Hunu, Ngazidja, mndru andza yenshi hadju, raha ne kiasi ndoni. Yo nde mazoweya yayo. Apvo nge, wenda umdjini mraya mdzima. Uhundru ye kilo nguzo ra 20, we nguzo ra 21. Mraya mdzima. Harumwa metra 30. Emana ya tsukiri Ndzuwani azma ya sirikali. Emana ya tsukiri Mwali azma ya sirikali. Emana ikiri yo Ngazidja ufenya wahe sirikali. Ye raiya. Ye mala makungumanyo ya duma udaidi ya wa ndroro ma consommateurs. Engwona, pvanu ngapvo hazi ya raiya, ya udjidailia, ngapvo wandru wafanyao mashuhuli apvaha, mndru nguwagizwe ngu Ndzuwani. Haerewayo, ha bei ikao, hata wo mbahizo yedja hunu, ngeko rahisi rane kauka huihula Ngazidja. Nge Mngazidja mana ukubali, nge Mngazidja ufanya namna iyo. Ne Mndzuwani kadjasaidiwa ne sirikali ho haraya. Ye Mmwali kadjasaidiwa ne sirikali ho haraya. Ye mana we Mngazidja mpaka usaidiwa ne sirikali nge ho haraya. Yo namna ndziro ilazimu ibadilihe. Sha ngamina yakini uka ngedjo badiliha, hauka eni sa ze tabu ziko hudja, wandru kwashindwa udunga. Ngapvo muyano, ikawe kaudje kiasi iyo, wandru kwadjo uziya. Ngapvo suala la saya, mndru tsidjibu masuala, ndjaba tsi mkinaza. Marahaba. Iyo na masuala mararu, ila ndani ihusiana na nombazi wa ya Radio Kazi, ilishangaza haku heli ya baziwa, mana pvanu hata pvasa sudjuwa kaya, aho décision ya sirikali ya lawana na CNPA mathalan. Sha utsodja une wandru wende wabaye, zirishangaza, rizidi ushangaya, kula sundra wandru djani, mwa condamné, le swali la pvili, le dialogue miparao ni rais Azali. Le ordre du jour, heya hahe, heli ya, heli, oui, kalima ya sirikali ya zamba, heli ya pvelu ya zamba, ikantsi harumwa ndrongoo za hele, mtsaguzi. Mathalan, yakamba ukaya ngiyandzao wandru waone le statut ya l'opposition, wandru waone le découpage électoral, wandru waone commission ya électorale. Zinu, ze dispositions zinu, zinu ngizo prévues par la constitution. Avec ou sans dialogue, ibidi zifanyiwe. Tsikandza nidjuwe ma notables, ngwadjao wambe ndrongoo hindrini, mathalan, sisi ngarwaniao jumhur, ngwadjao wambe ndrongoo hindrini, harumwa ndrongoo za découpage électoral, harumwa ndrongoo za CENI, harumwa ndrongoo za statut de l'opposition, ukaya mashendo ukaya Azali, hazamba le 26 mai 2019, ukaya il faut itwandziani, ndrongoo za Mohamed, kapvatsi za fanyishiha. E ya raru, tsikandza nidjuwe, e dialogue inu, ngaidjao mwaka tukaya wafanyishiha assises nationales en 2018, no, tsika zamba ka zika inclusive. Eka kweli zika inclusive, pourquoi il y a un dialogue aujourd'hui ? Merci. Marahaba. Complète, wala timizi. Ah, marahaba. Wandisa, wandisa. Uka, uzisa masuala kudjaka wati yayi. Ndikanga wo mdru wadjiuzisa. Eka kapvatsi wo. Kapvatsi mi wala, mina kapvatsi. Naam. Mabaya ya midji, amani zadjiri Mbuguna Mbeni. Sha djana tsena, leo nza dju na Mbadjini. Wandru wadjihukumliya, hata gari mshilwa mndru, manda mware ngari ma, ari masoha sheitswa. Wandru wendji ngwalaumu ukana ze nkundro zinu ngazidjiriyo, hasibabu kapvatsi uaminifu wa mahakama, eka luswala libirila yapvo. Sha tsikandza nidjuwe, ye mabaya mu sirikali, ngamtwaliyao dje, au kana ingi wandru wale jukumu la hanyu tsena. Marahaba. Narandise radio kazi. Ye ibarua nyumba, waka uyende samba. Ka? Ha? Ah, iyo tsi falsafa. Waka uyendesa, iyo tsi radio ya sirikali. Kedjapvulwa mapolisi wenda waibaya. Iyo radio ya ho mdji wa Mkazi. Yakana wandru wa Mkazi, na wandru wa Mkazi wenda wabaya. Eya shitakiwe. We radio ya baya. Ni mwinyiyo. Uka iyo tsi ya sirikali. Ni lazima wandru wauzise. Eya shitakiwe, uke radio ya habari nini? Syndicat. Syndicat iyo ya. Syndicat idai. Uka ifanyi, kwafanyiha nayo. Sha iyo tsi yayo. Amba ibala amri yahe mhuu wa idara hazi. Yapvo, yapvo iyo sahihi. Waka wibale mna wahamba ka waka wibale. Yapvo, iyo ndrongoo nyingine. Eka ngo hukumu yo hama ndeheli haiba, ama Haiba FM ya hamba. Ya ukaya ngware ndrongoo ya kakatsina ye défense. Kudja uzise ma journaliste wahamba. Uke ya ibaya, nde mhuu wa idara hazi ya raisi. Kudja muzisa waye. Sha kwa udjibiwa hwamba ndaye. Djibiwa, djibiwa kaubaya. Baye Mkazi, pvanu, yo ndrongoo nyingi. Kangapvo mndru yahiba Mdele wo wondani. Kangapvo yahiba Moroni wo Mshangama. Ye kangapvo yahiba Mitsamihuli wo mndru fulani. Yo ndrongoo nyingi. Yo tsi namna ya ufanya. Ritsi hadalani. Ye kwafanyiwa enquête. Sha pvanu me wa mndru Mkazi directeur de cabinet. Ye radio ibalwa. Yapvo. Wondaye. Yapvo eka waka ufanyiha ndrongoo mbi, harumwa radio kazi, wo usufa mali banga opposition. Riba rambe namna iyo. Yeni mndru yafanya nayi harumwa radio kazi, raha Daniel yedja nomewa, yo dhwamana usufa mali banga opposition. Ngamdjo. Naam, bismillah. Ah, pvanu c'est une question là, parce que c'est pas dhwamana wa sirikali ya donner ordre, intsi ya. Donc, on va comme Arania, wenda wabaya radio. Inu radio communautaire. Eka radio communautaire, eka privé. Sha nde fait ukaya, nga maraya, wenda wabaya radio, kapvatsi jeshi la intervenir, kapvatsi enquête ya bulwa. Yapvo montsi, au ka, ya enquête ngarikuwao, endo pia shitaki. Wo udjisaisisse. Yewa. Ha, parquet kwadja djisaisisse. Sha izo ndjuwao, nana pvake. Ye mwinyi hindru, ye ushitaki. Yo nde kawaida nadi. Ye mwinyi she hindru, yadja badiliwa, wo nde lazima yende yashitaki. Ayi, tsi sha wetu idje. Eka uhibiwa wandze kudjenda washitaki. Mpaka parquet itso saisisse. Ala kulli hal. Ene misuala ye demokrasia ye daula. Nde demokrasia ye daula. Yapvo iyo, ilo suala ndo twamba djindji. Ye radio iyo kayina démocratique. Hau ika ndapvo yakaurema, nde mana ilo démocratique. Fikira kama démocratique, na weka usha utunda, wandru kawa, waibaya. Wanga Yo ndrongo zindrwadji, she ikao sha utunda, ngamdjo ukantsi yapvo kapvatsi mndru wa sirikali ya. Ashanga. Ha? Ye mndru, ha? Sirikali ngwaona utundi. Ngwaona utundi wahe, she ikale. Ngwaona dhwamana harumwa. She wakili, she ikao isho, sho autonome. Yeka kashidjafanye hazi. Pvanu, namwambe. E radio yende ibabu. Mimi tsidjo lindo mdji wa mkazi wa shetani. Hawe ma actionnaire wahe radio. Hawe wangu waka hendese radio. Yeka e parquet kedja dji autosaisir iyo ndrongo sha, ye maana, pvanu ngaridjo udjo ushindana. Izo wewe wadjo djibiwa. Ne namna ziko ukaya. Pvanu ngapvo izo Madame Faizi wadjo djibiwa. Ili ye demokrasi, ye heli uko uifasiri, ikaye. Sha ye nadi, harumwa emiva piya. Yo ukiri yo wambao, ye parquet djo autosaisir. Sha ye nadi harumwa emiva piya yarendwa na ile uko ushitaki. Yo nde iko ukaya. Sinon, haini ndrongo zadjiri mahala ye parquet djo autosaisir. Ha? Iyo tsi nde, iyo nde idéal. Sha iyo kapvatsi mahala iko ukaya. Eka kudja shitaki, kudja shitaki. Pvanu, hama wangu rilo pvanu no warishiliyao, kwatsudjuwa ze radio. Hau kwatsuzishiliya. Pvanu riwaswili mbili daraja ikao. Yeka kutsurema yapvo kapvatsi demokrasi. Yo nde yaani, ye radio yetso urema, yo tsi radio démocratique. Yo tsi nde facile. Ala kulli hali, pvanu sisi, karidjadja djana. Karidja zalwa djana ni, au karidja tsona, umasamba ni musabani. Sina wana ndrongo rele wao pvatsu. Ekaya mndru wenu, journaliste, ya lapize midji, ya heze nkolo. Wewe huparo hamba uka journaliste wafanya nani? Au kudja lazimwa? Ndio ndo hamba. Journaliste, ndo nanambie mdzima, eka Madame Faiza paro ndanzi ya uka journaliste fulani afanya nani? Ehe, voilà, intsi yapvo. Hata intsi nde yahangu. Pvanu, intsi yahangu. Pvanu, karidjo uka ushindane namna inu. Ntsu usoma, sha utsi ambe uka ngwandzo usoma. Ntsina ukubali. Narelele. Eni, ye namna ye radio kazi, yo radio ya mdji wa Mkazi, yakahendesiwa heli yakahendesiwa, yo kazi djani husu, yabalwa heli yabalwa, kazi djani husu. Haukaya, enge pvanu, ngapvo wandru wawanao. Lazima sirikali yende. Lazima ye polisi yende. Sha, ikahenda kapvatsi wandru wawana. Ibalwa kapvatsi wandru wa taabu ya Mkazi. E iko ngarendo na nani? Da, kamwa mwenzi. Bo utandza uke mwenzi. Asha. Yebo. Ngo djoka mu, insha. Djoka mu. Le suala, elahe, ye dialogue. Pvanu, ye namna za ndrongo zahambwa, eza lazimu zidje zitwaliwa, iyo ndizo ye sirikali yahamba. Sha kedjabaya. Izo raisi yahamba amba ngapvo masuala yarihusu sontsi, commission électorale, ritsidjo djarishinda na voti, ukamba ngapvo wandru hata leo, wamba ze voti kazidjarewa. Yapvo, ritsidje tsena, rika 2023 au 2024, ridjwamba pvanu 2021 raha kadjahisa. Kayiri rikentsi, rione namna, izo ndizo ye sirikali wahamba. Sha kedjazilwa, ukaya opposition watowe mashawiri marodji. Kedjazilwa. Kedjazilwa wafanye proposition za ordre du jour nyindji. Omwiso, ye sirikali tsi ndo wamba bahi. Sha wadja dhwamana wa Union Africaine pvanu, hende hawono opposition, hata hamba, na nyi mwishiya uka les positions de l'opposition sont intenables. Oka kwatsandza dialogue. Yetsi nde sirikali ya Komori. Yinu, Una wadje wafanye proposition zawo. Esa ila, wandru wadjo amba ukaya, yepvo ko pvala mbaya. Sha zila ngapvo mkandza zinu ndizo nde muhimu. Ngapvo masuala ikao, wetsina shaka ngadjo udjo ufanyika. Sha eka yende ye commission ya CENI, ifanyiwa kapvatsi représentant wa opposition. Ezo mtsodjo amba ndazi. Ezo opposition watsodjo amba ndazi. Eka wamba mdje mdjiye wa haraya, yapvo itsikaya. Yeka kayitsi, warwa voti wetsiniyo, zinu voti za ndrabo. Sha na mdje rifanye, karitsu hudja. Wandru wakondewa. Wandru wakondewa. Iyo, ye pvanu kutsuka uhadisi na wanangu. Eka tsi ndo mtso wishiliana. Ye sirikali wotsi wa Komori rane opposition. She opposition wotsi wa Komori rane sirikali. Si wa Komori sontsi. Le suala linu liruhusu. Mtso rihadisi, ye mana mtso udjayi. Mtsu hwamini. Ye mimi hwambia uka mwamini ndo. Hayi. Izo, ninu namna. Pvanu, ngapvo wandru wamba ngwadjo hudja. Ndjwandza mna ndrongoo ikao, mndru atsidjo pvanu kapvanu le kalima la République, eka mndru avumbwa notable yapvo mndru nge monarchiste. Hunu hatru hunu, haswa Ngazidja. Ngapvo mashawiri yako utolwa ni manotable ikao ma intellectuel wa pvanu pia kwadja paro hindana wafanya. Umanyi wa mdji na mdji, hau wa mdjini, ema intellectuel wa mdjini ho kapvatsi, hau mndru anike mfano wa mdji. Wa mdjiliane washinde wawo we muhima, ema notable mndru atsidjo pvanu, pvapvanu le kalima la République, linu tsi kalima la fungi hane Farantsa. Pvanu hata demokrasi, iyo pia wandru wayandzao, she demokrasi ya Farantsa kayina mdru ukaje demokrasi ya Angleterre. Ndo walo majirani. Kodjwa be Marekani, hata wandru kwavoti namna ndzima. Marekani wo udjo hundra wandru wendji ushindwa. Yapvo iyo tsi démocratique, sha wandru wadja wafungule kalima linu, hama we kakutsufikiri kifarantsa, yapvo we antidémocratique. Tsi nde namna iyo, ye République ya Komori, yo République tsi ufaume, sha yo kinyume ne République ya Bushini, hauka ze twabia zawo tsi ndzima. Ye mndru udjo dja pvanu yambe ukaya notable kwatsina rôle, wakati udjo ntsi inu. Wakati udjo hata. Nambe ukana riwanike harumwa ye miva yahawo. Sha wo hamba ukaya kwatsina faida pvanu, wotsi mndru udjo entsi. Ehe, nge kangari hadisi yo entsi. Yendo be mndru udjo amba notable wontsi wa mali. Ye loi hindri ni démocratique idjo ka wazia watsi range fungu harumwa mahadisi. Wabaki. Ye uwo mkontsi wa sharia, wotsi mkontsi wa sharia. Wotsi mkontsi ulo harumwa sharia sha Komori, harumwa constitution. Sha uwo mkontsi wa djihantsi uliyo, ukubali kudja kubali. Hama nde heli ye loi yamba uka ze parti politique ngandzo mndru akena ma élus. Yapvo ngapvo ze parti zilo za sharia, sha ngapvo ze parti zilio utsodjo uhana ukakazitsi. Ngizo she sharia kadja zikubali. Sha ngizo. Inu légal, inu existant. Sha inu existant tsi mpaka ike légal. Donc légal, il faut existe, sha existant tsi mpaka ike légal. Izo ndrongoo zilio. Yo nde sharia shilio pvanu ntsi dju. Ehe. Nge parti yaka légal leo, yaani sharia sha ikubali leo, baika na wandru wavoti. Maudu wandru wavoti kwatsina wakati. Zo ndizo ndrongoo dja hadisi. Hembi ya he sirikali, wetsina uziya namna nyingwadje, amredjezo yapvo. Ye mahadisi, ye wonrongwa, ya heze nukutwa za hadisiwa kazidjabalwa. Ngapvo izo, prezida ne sirikali watsauwa ukada zinu, sha wabuwa, ho utsini wa ushahidi waho wa Komori, no ushahidi wahe bakukumanya dunia uke opposition, ngwadjo udjo ubaliya nukutwa zingwadje zidje zihadisiwa. Kapvatsi ndrongoo ya bali. Ye le suala la raru, la madame. Ifanya sisi juzi, pourquoi dialogue aujourd'hui ? Ndapvo yaka kayidjatosha. Nde namna iyo. Ikiri ndo ili yakiri. Yo kayina uziya, pvanu te dialogue inu tsi nde ya mwiso. Te dialogue inu, inu tsi nde ya mwiso. Apvo mahala wandru watsodjoziya, apvo izo wandru wafanya ntsu ila, epvo rafanya, karitsoziya. Inu tsi nde ili watsofanya ze commission izo. Watsofanya ila wadja inu, nde namna iyo harumwa dunia kamili. Yo nde mana rilo pvanu. Owadjo udja tsena ngwatsodjo dofanya. Kapvatsi udjo tosha. Na pvo ngwarendero. Au kenge pvanu mndru ashinda afanya pia. Owadjo dja, djo dja rende. Yo nde mana pvalo mwendelo usoni, ndapvo zifanywa zitso utosha. Apvo ngeze assises kazidjatosha. Yapvo yaani budjoka ukapvo, hindri kazidjatosha. Sha zifanya baadhwi ya ndrongoo. Ngandzao ndrongoo. Ka nukta ndzima nandzo niyesheleze ili kangwapvendze mwidjuzo wa Komori, hauka iyo wo wakati muhimu, harumwa ye maesha ya maulwe kangwapvendze, nde expo iliyo Dubai. Ikao usiku wahe Komori, yo mezi 6, sha usiku wahe Komori, nguwo ye mwezi 8 ya Novemba idjao. She mwezi 9, ngapvwadjoka hama mini conférence, ani idjoka nde suivi yahe conférence ya Paris. Sha iyo, haswa yaheze ntsi za kiarabu. Wandru waone ze projet zatsuhundra wandru wauzirenga, yekaya ze ntsi za kiarabu, ngapvwadjo hundra wandru wazirenga. Bedi mdru abayo nda zina projet nge campagne. Sha iyo nde namna ntsi ko, wandru wakofanya. Owalona wofanye namna iyo. Ko udjwa basi ritsona. Ngapvo wandru walindao tsi 190. Dubai. Dubai. Tsi 190. Makungumanyo 47 ya kidunia. Ngwalindao ha ushashi milioni 20 za wanadamu. Ye Komori, leo, kwatsina mna stand, sha ngwaona pavillon. Ikao wo wadjikaiza, ukaya, harumwa ye milioni 20 za wanadamu walindwao, harumwa ye expo iyo, wawane hata milioni ndzima ipvire harumwa ye pavillon yahawo, iwawane. Yapvo, ha mipango, ngapvo Wakomori, wo pvondze, walo pvondze, wasaidia wo udjizi, waghafiliyao, ngapvo wa hunu, mana wandru watsaha msaada ne Imarati, ili wasaidie wandru, e matangazo, haizo, apvo nge, iyo ngandisao mwezi wa Oktoba unu, sha ye usiku mhuu, hau ze ntsihu nkuu zahe Komori, nde mwezi 8 ne mwezi 9 ya Novemba. Ye mwezi 8, yapvo uwo ndo usiku we Komori, wadjo wishiliwa no wandru, walio yapvo pia, sha ye mwezi 9, mapartenaire wa shiarabu, wadjo udja wafanye conférence, harumwa projet za Komori. Nge idjoka ndjema, yekaya wandru watangaza, washemeza ili wandru warenge funvu, ekaya Farantsa na Marekani ngwendao ba ngwaonao uka ngwadjo hundra pvahindru. Ko karitsende, wandru twa wamba ko karitsende, sha, ntsudjuwa wesi ngaridjoka ukiranda uri, eka wo wako uripva, wamba iho ndiwo wandru watsahao, ko udjuwa basi, siripvwa wao. Pvanu, ye namna ze ndrongoo pia ziko henda. Leo, kapvatsi mndru yadjoshinda hadaye mndru. Harumwa ndrongoo zidjiriyo harumwa dunia. Hale, waka télévision na radio Komori, udjo huishiya. Eka wala wende wabaya, zitsishiya pvo kuna huishiya. Sha leo hata eka ngawe shambani, ko sirikali yadjoshinda ihuziye udjuwe ze ndrongoo zilo Marekani. Yapvo leo yahadalwa hapvendze. Hatrenda djihadaya, nge yadjihadaya. Yapvo ko mndru mwendza ankili, yadjosubuti yambe nguhadaya mndru. Ba nde kaika na ankili. Yanga mnu hadayo ni mwambie ndrongo ikao, za Farantsa ikao, wekantsi ya bongo tsodjo angalia uzise, wamba ukaza ndrongo izo kweli ya wizo ndrabo. Yeka tsiwambia, kudjatsaha wadjua, mimi tsikandza ni uhadaye, eka kudjatsaha wadjua, ilo kosa laho. Sha o mahala pia, harumwa haina namna pia. Ikao sontsi ngasi dhwamana. Haukaya yeka itabu idja ya kiislamu hamba yo kwenye ya remwe maremwe. Yapvo, sontsi ngasi madhwamana wa utsongeza, wa utunga ye sharutu ridjo udja rikentsi pvanu, mwambe, nambe, riwafikiane, ritsiwafikiane, ye sharutu iyo, yeka ipvuza, kapvatsi shipvokaya. Nde amani. Harumwa entsi. Pvanu lintsi djimbo. Yeka raisi hamba amani. Ilo tsi djimbo. Pvanu, owana ndrongo wanu wazungu wamba uka, wana miro watiti wakofanya miro mihu. Izo, relewe, uka pvanu haina mndru ngena funvu, eka ngapvo baya pvo ntsi dju, kuna udjua ubalia ye mikro yaho, udje uzise mndru aka kuna udjua uko, kuna udjua hendo pvondze, oyi kana udjua ubale duka, wala kana udjua hendo likoli, iyo ze ntsi izo ngariziwonao, ndrongo zidjiriyo. Apvo nge, wetsina usaidia sirikali, hau mndru itsoka wontsi, narelewe uka iyo jukumu ya haina mdzima ndasi. Pvanu ngapvo wandru ikao, eke tsi nde tsiwambia uka leo mfumoraru, watsodjo haraya, ba ngamina mina Azali. Enge Ubeidi ende hawambia uka leo djumwa, watsodjo kubali hata wadjo pva wendo djumwa. Iyo, izo ndrongo za msinadi, na nitsizamba ha utseha, sha izo ndrongo za msinadi, uka eka Ubeidi tsi nde hamba, yapvo ntsina ukubali. Djabu yaka ngapvo wandru ikao, eka ntsi nde nahamba kwana ukubali. Iyo tsi nde namna wandru wakoka. Iyo, na nyi nganyina funvu, hauka eza kweli ngamwishilwa wakuwa nami. Sha eka madji yaheya, na mkeni mdru utsuka tare tsofa sontsi. Wandru wafao harumwa tsunami wala tsi wandru watsudjuwa utsunga. Yo tso rohora. Apvo nge yinu wadjibu iyo nde mana ye raisi yaparao amani. Ngwatsi djovani uka izo kazidja mhusu. Ngamweshelezi zo ndrongo, haina mndru ngudjo fasiri, haina namna. Sha wandru djwa unuha, isho walo nisho, ngwapvo ho wandru. Farantsa yo jumhuri rangu 1789. Mwaha 1789. E Radio Libre ya handani ika ukaya 1981. Maha 200 ya pvuza shinda. Iyo, narifikiri. Sisi ngasina maha 46 ya uhuru. Ngasi hule. Sha ngapvo zafanyiha. Ngasi hule, sha ngapvo zafanyiha. Haina wandru wapvira pvanu, wafanya, ngapvo wafanya ntsashi na wafanya zindji. Sha pvanu rila hule. Haina mndru utsudjuwa uka Bambao madja mvua, ngasina maha 30, wandru kwadjaka udjo upamba hindru ba kapvatsi madji. Bo yaka ngasi harumwa entsaha nkavu. Iho nda hule madja mvua lilo, sha uwo ndo pvia kana isima. Waka likoli nga, waka lapitali nga. Zo kazidjafanywa na Azali. Haina mndru yapvira pvanu, hafanya, she mndru utsudjuwa iho yalaya, katsina bahati ya udjuwa iho yendao. Haina mndru tsina tarehi yeka na maudu. Ye amani ya pvanu, na mrenge uka izo ndrongoo zahanyu. Odjuwa iho ralawa. Oka pvwake amani pvanu ntsi dju. Wo mndru djihadaye, wo mndru tsurambuwa, wo mndru yafunye matso, harumwa ezidjiriyo hata emajirani. Ngamdjo timizi, mwambeni uka daula yo hufa, ngasina daula jirani ifu rangu 1990. Nde Somali. Ila ika mengoni mwa ezi daula zakana nvuu harumwa bavu woyi. Yifu. Ha foti ya madhwamana wa siasa na maraya. Ambo si wa siasa wakana foti hakuu, sha hata maraya wakana foti. E daula iyo kayitsi. Yapvo daula udjuwa hufa, wa Somali, wao warabu, wao maisilamu, wao ngwao harumwa bikarabu, ani hama ndasi. Ngwao harumwa bahari Hindi, hama ndasi. Eka karidjelewa. Eka ezidjiriyo kazitsurisoma, yapvo ngaridjo ukana taabu. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Marhaba.